Diyos maray na hapon sa inyong mga tugang, maluhod po ang gabos sa pagpangadjikan orasyo imperata. Sa ngaran ka na ma, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi ilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas men sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imuli na lang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako min nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Hindi kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Hindi minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang libo. Asin ngunyan, namamatean minan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, bagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuesa Señora de Salvacion. Nuesa Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuesa Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na ma, asin ka na aki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po, nasa ikadawang Domingo kita kan Adbyento. Isabay niya to ang mga minasunod na intensyon sa misang ini. Mga misa pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Jaime Cedeño Jr. and family, Nebres family, Bueno and mga Liag family, Clark Dave Palencia. As in para sa mga espesyal na intensyon, to pass the CPA licensure exam this December 6, 7, and 8, offered by Cedeño family. For 76th birthday, offered by Puring Barcelon. Favorable CPA LE 2024 result, offered by Eliza Cabral. To pass the 2024 bar exam, offered by Guantero Bertillo. For Shane Carl Rodriguez, offered by Gonzalez family. As in, isabay niya to ang mga minasunod na kalag. Para sa kapahingaloan kang kalag ni Edelberto, Emilia, Arcadia, Fausto, Pedro, Lilia, Jaime, Romeo, asin gabos na kalag, dulot kang Cedeño family. Para sa kalag ni Aida, asin si Jeffrey, dulot ni Julius and Jonella. Para sa kalag ni Esther, dulot kang Toledo family. Para sa kalag ni Mark J., dulot kang Bilaro family. Para sa kalag ni Mercy, asin si Jose, dulot kang Trabisonda family. Para sa kalag ni Agnes, dulot ni Bueno and mga Liag family. Para sa kalag ni Arlene, dulot ni Carla.
Banwaan ng Diyos, matindog tabi ang gabos, asin saraban niya itong awito ng awit sa pagpoon. Sa ngaran ka Ama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesu Kristo ang kagurang nanta, an pagkamot kan Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo kabos, mga tugang. Maray na hapon man po, Padre. Akunta an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kadagkasala ko rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin makapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo
Mamibi kita. O Diyos na nakakahiling kan sa imong banwaan, na maimbod na naghahalat sa kapiestahan, Diyos na makakamhanasin maherakon, anaman naghihidali sa pagsabat kan sa imong aki, de lugod maulang ni nanuman na mga kinabano nagibo, alagadan pakasabot ilangit no nakadunungan, maghimo sa mo na maging katuod niya. Siya na kay bamong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapasabong na an kagurangnan madatong na. Kaya mag-ugma kita. An kamunduan halion, asin sa batuntaan kagurangnan, na panunin liwanag, asin kamurawayan na magtataon pagkaherak, asin katanosan sa to. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Baruch. Jerusalem, hubaan suulot mong gubing nin kamundoan asin kasakitan, dangan suulutan an mayo nin kasagkoran na gayon kan kamurawayan nin Diyos. Suulutan an alikboy nin katanosan nin Diyos. Bugtakan an sa isaimong payo an korona kan kamurawayan nin Diyos na mayo nin kasagkoran. Ipapahiling nin Diyos ang sa imong kagayonan sa lambang nasyon sa daga, sagkod lamang na masabi siya sa imo. Ang sa imong katiwasayan nagahali sa imong katanosan, asin ang sa imong kagayonan nagahali sa imong kaimbudan sako. Magbangon ka, Jerusalem, magtindog ka sa alituktok kan bukid. Hilinga kung sain tinitipon kan an banal, ang sa imong mga aki na hali sa sirangan sa kahali sa sulnukan. Naguurugma sinda, hulit na nagirumduman sinda nin Diyos. Jerusalem, kinurua sa imo kan mga kaiwal ang sa imong mga aki, asin nagraralakaw sinda mantang dinadara sinda sa harayo. Alagad ibabalik sinda sa imo nin Diyos na lunad sa kamurawayan, nagarong nakatukaw sa trono nin hade. Nagbuot ang Diyos na pahababaon ang lambang halangkaw na bukid, asin ang daing sagkod na mga bulod. Nagbuot siya na tambakan ang mga kapantayan sa kapatagon ang daga, tanganing ligtas na makapuli ang banwaan nin Israel sa kamurawayan nin Diyos. Sa pagbuot nin Diyos, matungaan mga kadlagan, nin mahahamot na mga kahoy, tanganing lindungan ang banwaan nin Israel. Ang Diyos iyo ang mangingenot sa pagpuli kan Israel. Mabalik sindan na nag-uugma nin marahay, na pinanginginotan kan sa iyang pagkaherak asin katanosan, asin napapalibutan kan liwanag nin sa iyang mamuraway na presensya. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan naggibo sa to nin darakulang bagay, kita pinaugma. An kagurangnan nagibo sa to nin darakulang bagay, kita pinaugma. Kan ibalik nin kagurangnan ang kayamanan ni Sion, nakabaing kita sa mga nangaturugan. Dangan napano kita nin kaugmahan, nag-awit sa kagayagayahan. An kagurangnan nagibo sa to nin darakulang bagay, kita pinaugma. Dangan nagsabi ang ibang nasyon manungod sa to, dakulang mga bagay ang ginibo sa inda nin kagurangnan. Dakulang mga bagay ang ginibo niya para sa to, kaya kita maugma. An kagurangnan nagibo sa to nin darakulang bagay, kita pinaugma. Taoy kami giraray nin kauswagan kagurangnan, siring nan uran nagtatao ning tubig sa mamarang mga salog. An mga minasabuag na nagluluha, mag-ani lugod na maugma. An kagurangnan nagibo sa to nin darakulang bagay, kita pinaugma. Ang mga naghihibi mantang minaluwas daraan mga banhi na isasabuag, mabalik na ang nag-aawit sa kaugmahan, daraan sa indang inani. An kagurangnan nagibo sa to nin darakulang bagay, kita pinaugma. Ani kaduwang babasahon, nagsasabi na magdanay kita sa kagurangnan. Padagos kitang maglakaw sa iyang dalan, tanganing an sa iyang pagkamuot magtalubo sa lambang saro, asin magi kitang maninigo, sa panahon na siya magdatong. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pedro sa mga taga-Filipos. Mga tugang, kung ipinapamibi ko kamo,
maugmaan pagpamibi ko, huli sa pagtabang nindo sako, sa pagpahayag kan marahay na bareta, puun pa kan enot na aldaw, sagkod ngunyan. Kaya bilog ang paniwala ko na ang Diyos na nagpuon kan marahay na gibong ini sa Indo, mapadagos ka iyan sagkod na matapos iyan sa aldaw ni Heso Kristo. Saksi ko ang Diyos na ang paghidaw ko sa Indo, arog kadakula, kan pagkamuot sa Indo ni Kristo Jesus. Ipinapamibi ko na urog pang magtalubo ang sa Indong pagkamuot, sagkot ang sa Indong pagpakanood sa kapakasabot, tanganing mapili nindo ang pinakamarahay. Dangan magiging malinig kamo asin mayo nin sala pag-abot kan aldaw ni Kristo. Mapapano ang buhay nindo kan mga bunga nin katanosan na minaabot huli ki Heso Kristo sa kamurawayan asin sa kaumawan nin Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imong pagmamahal. Sa ika-15 taon kan paghahade ni Tiberio Cesar, si Poncio Pilato gobernador sa Judea, si Herodes ang namamayo kan Galilea, asin si Felipe ang gagsakop kan teritoryo nin Iturea sa Tracontides, asin si Lisanias naman kang Abilinia, si Anas asin si Caifas iyuman ang mga halangkaw na padi. Kan panahon na iyan, si Juan na aki ni Zacarias, yaon sa kalantadan. Uminabot kay Juan ang tataramo ng Diyos, kaya linibot niya ang bilog na teritoryo kan Jordan sa kanaghulit. Magbakli na kamo sa kamagpabunyag, asin papatawadon kamo ng Diyos kan mga kasala nindo. Siring sa nasusurat sa libro ni Propeta Isaías, igwang nagukurahaw sa kalantadan, andama andalan para sa kagurangnan, tano sa andalan na siyang lalakawan, tambunan ang gabos na kababan, pantayon ang gabos na kabubuldan asin kabukidan, ang mga tinampong tiko-tiko tanuson, ang mga dalan na bakong saramahon, mahihiling kan gabos na tao ang pagligtas din Diyos. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang. Yaon kita sa ikaduwang Domingo kan panahon Adviento asin sinuluan na nyato ang ikaduwa na violet na kandila digdi sa tuyang Advent wreath. Pinagpapabisto sa tuya ngunya na Domingo asin sa masunod na Domingo siya mamangiraray an bida sa istorya ining persona nan ngaran Juan Bautista. Tanganing mas ma-appreciate niya to kung ano ang pinagtataram digdi sa nadawog niya tong ebanghelyo, magayunon na hilingon niya to ang konteksto kay ning mga sinabi digdi. Para kay San Lucas, ang pagbutwa ni Juan Bautista saro sa mga bisagra, hinges, na kung sain, yaon nakatuhok ang pagpapadagos kan historya. Kaya nga ni pinagkakaag,
ni San Lucas ining anom na importanteng historical milestones. Tanganing tauan nin importansya ang paglaog ni Juan Bautista sa retrato kay ning Adviento and pagabot kan Christmas. Enot si Tiberio. Si Tiberio iyo ang successor ni Caesar Augustus. Asin kun siya ang successor, but sabihon siya ang ikaduwa na emperador kang Roman Empire. Kan ika-15 taon kan siyang pamumuno, but sabihon, ang taon na pinagtataram ni San Lucas nasa 28 or 29 AD. Pinagkaag ni San Lucas ang persona ni Juan Bautista sa panahon kang Roman Empire. Pangadua, ipinahiling ni San Lucas ang political background sa Palestina kay itong panahon. Sosog sa mga datos sa Ebanghelyo, pinangaranan niya nagkapirang tao, si Pilato, si Herodes, si Felipe, si Lisinyas, asin iba pa. Sabi ni San Lucas, mga gobernador o tretarka. Sarong Bible scholar or Bible expert, si William Barclay, sabi niya, kang nagadanda si Herod the Great, kang 4 BC, pagkatapos na maghade ni 40 taon, binanga niya ang siyang kahadean sa tulo niyang aki. Si Herod Antipas, iyo ang namahala duman sa Galilea, asin sa Perea. So ikadwa niyang aki, si Herod Philip, ang namahala man duman sa Iturea, asin man sa Trachonitis. Ang pangatulong aki, si Archelaus, pinamahalaan niya man sa Judea, Samaria, asin Edoma. Si Pilato naman nagkigwanin poder bilang gobernador kang Romano puon 25 hanggang 37 AD. Sa lado man kang reliyon, sinabi ni San Lucas, ang halangkaw na padi kay itong panahon, si Anas, tapos si Caiphas. So in this one sentence of the gospel passage, Luke gives us a panoramic view of political and religious climate during that time. Asin sa konteksto, asin sirkumstansya na ini, yaon ang tingog ni Juan Bautista. Asin ang tingog na iyan nagsabi, nagaagyat, nagkukurahaw, andaman nindo andalan para sa kagurangnan. Tanosan nindo an agihan, lambang kababaan panuon, lambang bulod patagon, antiko tanuson. Prepare the way of the Lord, make straight His paths. The winding road be made straight. Ano ang pinapasabot kay ni sa tuya kan mga tataramo na ini? Pinagtataram sa tuya na ang paghiro, ang paggibo, ang gawi kan Diyos, yaon sa historya kan tawo. Right smack in the history of mankind. But sabihin ang Diyos, bako puro spelling lang. Kung magirumduman niya to, duman sa daan na tipan, puro promesa, mapadara ngaya ko nin Mesiyas, mapadara ko nin paraligtas, uni na. Bako na ngalab-ngalab sana, kundi igwang konkretong pinapahiling. Sa Domingong ini, ang pinapahiling niya, iyo ang persona asin mensahe ni Juan Bautista. Siya ang pinagtataw sa tuya na pangarugan. Sarong padi sa Archdiocese kan Manila, si Father Nelson Orqueta, magayon so sinabi manunungodigdi kay John the Baptist. Sabi niya, what is striking about John the Baptist is his self-effacing personality. His humility is indeed edifying. His message is effective because he is absolutely humble. John does not make himself the focus of the prophetic witness.
He does not claim that He is the way, the truth, or the life. Kundi inako ni San Juan na igwapang mas mapangyari kaysa sa iya, na masunod sa iya, asin maski ngani siya, bako maninigo na maghubad kan sintas, kan sandalyas, kan tawong ini. Mas pinili ni Juan Bautista na maging boses sana na nagkukurahaw duman sa lantad. Nothing more. Nasabutan ni Juan Bautista ang sayang lugar, digdi sa mas dakula na konteksto kan pagliligtas kan mahal na Diyos. And I think that what freed him to accept Christ's redemptive role in our salvation. Asin ang mensahe ni San Juan, mensahe nin pagbakli. Repentance, kumbaga. He was telling the people back then, during his time, and he's telling us now, kung paano magpreparar sa paghalat niya to sa kagurangnan asin Mesiyas. Humility and repentance. The person and the message of Saint John the Baptist are inseparable. Asin iyuman ini sa hiling ko ang pinagtataram sa tuya, nan sa tuyang pagiging Katoliko, asin ang mensahe niya to, so tataramon asin sa tuyang gibo, bako dapat na magkahiwalay. Dapat igwanin koneksyon. Muyakan mahal na Diyos, mga tugang, that we come into the lives of other people. Asin kita, sa paagikan sa tuyang pamumuhay asin pagtaram, makatabang man sa saindang pag-andam sa pagresibi sa pag-abot kan mahal na Diyos. Usually po baga, ang imahen kang repentance, ang imahen in pagbakli, ginagamit itong imahen kang homecoming, itong pag-uli. Kaya sa tuyang liturhiya, sa ngunya na Domingo, ikaduwang Domingo kang Adviento, pinagtatawan kita kisarong retrato kan mahal na Diyos, nagaribaga magurang, sarong magurang. Sarong magurang na nagahalat, very patiently, very joyfully, sa iyang mga aki. Duman sa enot na pagbasa hali sa libro ni Propeta Baruch, pinagtatawan kita kaining magayuno na retrato, sumamurawayo na pagbalik kan mga Israelita sa saindang banwaan, ta pinag-exile sinda. Pagabot man niya to, duman sa ikaduwang pagbasa, si San Pablo, yaon pa siya kay ni sa prisuhan, duman sa Ephesus. As in, excited siyang marhay, na ginigirumdom itong mga kadakol na mga magayo na bagay, na ginibo niya kan siya, nagmimisyon pa. Kaya ang pagiturugan kay ni San Pablo, iyon ang ba magbalik, na mag-uli, na magbalik duman sa iyang pinili na pagministro. Aminado ako, siguro kamuman, bako pasil ang pagbakli. Bako pasil ang pagbalik sa harong na iyo ang Diyos. Takadakla na beses mas pinipili niya to kung ano ang komportable. Kung papipiliun sa nakita, kung mapatawad o bayaan ta na sanaan sa tuyang tugang, bayain na sa nangayan, Father, kaysa patawadon ko iyan. Kung mapipiliun kita sa pakipag-ulian o kaya sa status quo na di ka mo nag-uuron, nakulugan ka, mas pipiliun mo sa komportable. Dadayin na ngaya kung ma-reach out dyan sa tawong iyan, bayaan ko na sana. Pero iyo ini ang pinagahagad sa tuya. Bako pasil ang pagbakli, pero kinakaipuhan niya to. Asin ano ang paagi kan pagbakli? Pinagtatauan kitang ehemplo ni Juan Bautista, ang kapakumbabaan. Kinakaipuhan niya to na akuon ang responsibilidad sa mga naginibo niya tong pagkakasala, asin man pagkukulang.
Kay puhanin sa ro nagpapadagos na proseso din pagatid-atid, pagurup-hurup sa puso asin isip kan Diyos. Bako pasil, pero bako man imposible. Naramdaman ko lamang kay itong some few years ago, so pagbukas bagakan Year of Mercy ni Pope Francis Cato, magayon so sinabi niya duman, sabi niya, Jesus affirms that mercy is not only an action of the Father. It becomes now a criterion for ascertaining who His true children are. In short, we are called to show mercy because mercy has been first shown to us. Pardoning offenses becomes the clearest expression of merciful love. And for us Christians, it is an imperative from which we cannot excuse ourselves. Ining Diyos na maherakon, iyo ang Diyos na sa tuyang pinaghahalat, asin pinaghahandaan sa panahon kan Adbyento. Ining Diyos na maheherakon, iyo man ang Diyos na nagaagyat sa tuya, na maging mapakumbaba, asin man i-extend ang parehas na pagkaherak duman sa mga tao na nangangaipo kayan. Hagadon malugod niya to ang inspirasyon asin tabang ni San Juan Bautista, tangani na sa pagbaklay niya to, digdi sa panahon kan Adbyento, tunay na mapreparar niya to ang sa tuyang sadiri, na papatagon niya to ang mga bako-bakong dalan, asin man maging tanos ang sa tuyang agihan, pasiring sa mahal na Diyos. Amen. Matindog puan gabos. Sa tuyang ipahayag an sa tuyang pagtubod, kita gabos, nagtutubod ako sa rong Diyos sa mga makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halit sa kalangitan. Asin na nila man, huli kan Espiritu Santo, kay Berhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Ang tiyo sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ng buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba ka nama asin kan aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagin ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagandam niya to kan sa to mga puso, sa pagdatong ni Kristo, magdulot kita nin mga pamibi, an sa tuyang sabihon, kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Para sa simbahan na gabos na nagsusunod kay Kristo, magsimbag sa pangapodan ng pagsulsol kan kasalan, tanganing maging andam sa pagsabat sa iyang kamurawayan, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Para sa bilog na kinabanan, mga tao maging bukas, sa paghiras-hirasan kan pangangaipo kan lambang saro, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Para sa satong mga sadiri, nag-aandam sa pagdatong ni Kristo, ang presensya ni Kristo sa banal na Eucharistia, maging danay na pagirumdum sa to, kan paghiras kan sa tong buhay para sa kapwa, mamibi kita. Kagurangnan na nyugaan sa pagligtas sa mo. Para sa satong parokya, magkasararo man lugod ang gabos sa pag-andam sa pagdatong ni Kristo,
tanganing mas magrarom ang pagtubod sa Dios, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Langit no nama, ikan sa mong kusog, sa imo kami uya, sinabubuhay. Buksan mo an sa mong mga puso, tanganing kami makabot sa imong kaadean. Ininagad mi sa ngaran ni Kristo, sa imong aki, sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sako, asinan sa idong atang makumalugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, papagkanigwas sa iman mga pamibi, asin atang nin sa mong kapakumbabaan, asin kung sa mayong maninigo, ananuman na tabang kan gibong marhay, antabayan mo man kami kan tabang nin sa imong kapatawadan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat batanos asin nakakaligtas. Dadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na mga kamhana dahing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kanina kong laman, initub niyan katungdan kanda na patakaran, asin binuksan para sa muandala ng kaligtasan na dahing kasagkoran, tanganing sa ikadua niyang pagdatong sa kamurawayan kan sayang kamahalan, ikapahiling na gayo ang haman niyang gibo, makamtan miyan panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga angeles sa sinarkangheles, kaiba kan mga trono sa sindominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no naukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni kanangan ng banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo.
Kansya sa rugaring nabuot, nagpasaluyib sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kay ni, taydian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Idi pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kabuhay mo liwat, hindi na pahaya. Sakod na ikaw ang dako. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay din buhay, asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba, ni Santa Maria Virgen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan ang kapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon na pinatuod kang Diyos do na kaugalian, nangas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katolinongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katolinongan itirato ko sa Indo, hari paghilingan sa mong kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya patolinong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikay nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katolinongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mapatinarawan kita kan tanda, niin katoninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kidaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mauumayon. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Halikas sa muyang buhay, Madya, Madya sa Mamibi kita. Kagurangnan nagarang kami, nakikimaherak sa imo kaming nabasog kan kakano na banal, tanganing sapayan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit nun, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi.
Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa Vocation Apostolate National Vocation Commission. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,950 pesos and 30 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,101 pesos as in 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,644 pesos as in 60 centavos. Sa Disyembre 9, aldaw ni Lunes, iyo po ang solemnidad kan Immaculada Concepcion. Ang mga schedule po ni Santa Misa, iyo po ang minasunod, alas 6:45 sa pagkaaga, alas 12:15 sa pagkaudto, asin alas 5:30 sa pagkahapon. Siring man, iniimbitaran po kamo na mag-attender kang Advent Recollection sa December 11, Miyerkules, pagkatapos po ninin alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Pinapaisiman po na si Reverendo Vicente Espinida Jr. kan St. Raphael the Archangel Parish kan Manito Albay, uordinahan bilang sarungpadi sa Enero 9 sa oras na alas 9 sa pagkaaga sa St. Raphael the Archangel Manito Albay. Kung may aram po kamong kaulangan, manungod sa iyang ordinasyon, paisiyon po tulos ang Chancery Office. Mapuna po ang Misa de Aguinaldo. Para po sa maabot po maging Aguinaldo Mass sponsor, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kay ning aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asin mapuan man po ang Misa de Aguinaldo sa December 15, sagkod po ini sa December 23, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuan man po sa December 16, sagkod po ini sa December 24, alas 4:30 sa pagkaaga. Iniimbitaran po kamo na maging parte kang Angel Tree Program. Ini po sarong holiday assistance program na makatabang sa mga benepisyaryo sa paagi ng pagtao sa mga nangangaipo. Ang benepisyaryo kaining programa, masurat po kan sa indang wishlist sa Angel Tag, na kung sain, isasabit ta po ini sa Angel Tree. Ang donor kaining programa, mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Ang deadline po sa application sa beneficiaryo kaining hanggang December 15. As in sa deadline man kan pagtaon ng donor kan sa indang regalo hanggang December 20. Para sa interesadong maging beneficiaryo as in donor kan nasabing programa, magdulok na lang po sa opisina. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Maawot niyo man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga anonymous, sarong 5,000 pesos, apat na anonymous sa tigwa 1,000 pesos, SEDI 500, Devotee 400. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Good afternoon po.